Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Poncang Cebabe, alhamdulillah saya sekarang masih berada di Sanggar Sipitung Rawabelong, pimpinan Bang Haji Bahtiar. Samping saya ada Ucup, di sini ada Bang Pitung. Alhamdulillah tadi udah syuting buat acara TVRI DKI Jakarta, ngangkat jejak sejarah, kita angkat masalah asal usul silat Betawi, silat Sipitung Rawabelong salah satunya. Nah, Bang Poncang Cebabe, kita doain biar Bang Bahtiar sehat terus, Amin, amin, laku amin. Penerus silat dan budaya. Amin. Bang Ucup sama Pitung, Allah kasih kesehatan, Amin. biar tetap jadi orang yang berguna, jangan Amin. Pernah sombong, Amin. Jangan pernah takabur ya, ingat tuh, dan ingat sholat jangan sampai ditinggalin ya. Mudah-mudahan Sanggar Sipitung jaya, kesana tetap lestari. Dah, Bang itu Adem, aja. saya mau kasih pantun. Iya, boleh boleh. Anak pengulu pakai kaos oblong, Cakep. Kekalenan cari jangkrik. Cakep. Dari dulu orang Rawabelong main pukulnya udah cingkrik. Weh. Lucu apa pantun? Pantun Enak. dari Ciawi. Iya. Dari Ciawi ke Cabang Muin. Waduh. Cipete lewat Semanggi. Seni budaya Betawi kudu kita kembangin. Kalau bukan kita, siapa lagi? Cakep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.